Heddiw yma, dyn ni'n mynd i fod yn arbrofi efo caramel. Croeso i artisanedd.com. Ia, heddiw yma, dyn ni'n mynd i fod yn arbrofi efo caramel. Exciting, dwi'n gwybod. Ond arbrof go iawn, di hwn, so eich bod yn exciting. So, problem dwi wedi bod yn cael, basically, efo caramels fi ydi. Dwi beth yn really siŵr beth sy'n mynd i ffeithio'r gwead unwaith mae'n di oeri lawr, chi. So, mae gen ti dymhereddau, a fat content, y dŵr. So, dwi beth yn siŵr, as ti'n gofyn am recipe, gei di fel math fatha cream, llefrith, menyn, bob dim, de. So, really, dyn ni jyst angen cael gwared o straeon yma gyd a mynd lawr i'r, sort of, gwyddoniaeth y peth, I suppose, a gweld os ydyn ni gael rhyw fath o atab pendant o gymharu tymheredd a fat content dyn ni'n cnesu caramel i. So, am hynna, dyn ni'n graff. So, dyn ni tymheredd a fat content. Yn ôl pwysau'r siwgr, wrth gwrs, i'r fat content na. Dyn ni'n mynd i wedyn cnesu siwgr, toddi fo efo cream, gadael oer i lawr, a wedyn y pwynt pwysig, lle dyn ni wedyn yn cnesu fo, a dyn ni'n mynd spoonful bach off bob tro ar wahanol tymhereddau. Cymharu hynna wedyn a'i cream ar 25% fat, 50% fat, a 100% fat. Os chi'n sylwi bod yna gap rheswm o hynna, o'n i methu cael hynna lawr i 95 gradd Celsius. So, yeah. Nesa ar ôl hynna, dyn ni'n mynd ymlaen a wneud union un peth efo menyn, os dyn ni'n medru. So, fel chi'n gweld, o'n i mond i gael hwnna i gan 55 gradd, cos o'n i mond cyn lleiad o menyn yna, a'r 100%, just fel y gola, oedd o'n absolute shambles. Oedd just yn splitio, dim cohesion o gwbl, a na ddim gwahaniaeth, oedd nhw'n afiach i fod hwnna. So, menyn clearly ar equal weight i'r siwgr, ddim gweithio. So, mae'n i llefrith, a oedd o ddim stori llawer gwell. Gyd yn ddi, gormod o protein. So, be dyn ni fod i wneud efo'r information na gyd? Mae'n lot o stwff. So, yna ni bechdach o dadansoddiad. So, ar 95 gradd Celsius efo dwbl pwysau'r cream, so equal parts fat, gen ti basically toffee sauce. 110 wedyn, mae bob un i weld yn reit sticky, dal yn llifo Caloriau. Mwy o fat yn golygu bod o'n llifo'n bach mwy, ond ddim gymaint o wahaniaeth y hynna. Nesa, 105 gradd, maen nhw beth yn dechrau solidifio fyny. Dal i sharp i hynna, ond maen nhw dal yn pliable, I suppose, chi'n gael o fo gadael bol bus, pryd ti'n pwcio fo lle sa'ch chi'n rhoi hwn mewn caramel slice neu rhywbeth ola. Fo ti angen brathu fewn i heb sylwi. Nesa, dyn 140 gradd, dyn ni'n cymryd bod nhw'n mwy o toffis ar area yna. 25% digon o siwgr yna iddo fod yn brittle. 50% fat i 140 gradd. Gen ti rhywbeth oedd yn union oedd toffi. Hwn oedd yn diddorol iawn. Oedd o fatha toffi Thorntons os ydyn de. A wedyn, wrth gwrs, 100% hafol bwysa fat a siwgr. Oedd o'n rhygog sy'n gymaint o fat a ddim digon o siwgr i ddal at ei gilydd. So ia, hwn di'r mwyaf diddorol de. Yr spectrum ma fyma. So yn amlwg mae'r pwynt lle mae'r fat yn effeithio fo mond yn cyrraedd yr 140 degrees ma. Mwy na yna ar 155 gradd, maen nhw gyd yn actio'r un ffordd, maen nhw gyd yn torri. Yn diddorol, hyn yn blasu'n union fatha Ddai'n bars os ydych chi eisiau neud ei homemade. So, mwy o fat ydych chi'n adio, mwy o rich oedden nhw'n mynd. Ond nhw gyd yn torri a blasu'n union fel Ddai'ns. So, yeah. Dyna ni yr cream di wneud. A ni symud ymlaen wedyn i gymharu mediums kind of thing, so cream ar y top, menyn wedyn, a llefrith y gwylod. So, dipyn Caloriau wahaniaeth rhwng hynna, dweud. Llefrith o fes llosgi, cos gynnu o protein. Menyn just yn menyn efo bach o siwgr yna fo, afiach, a'r cream ar y top. Ond wedyn, yn diddorol iawn, oedd y gweadau dal un peth. So, yn amlwg, y tymheredd sy'n effeithio'r gwead mwy na'r fat content yma, gan bod y newid fat a hyd yn oed newid material yn gyfan gwbl ddim digon i altro yr texture gyda hynna, oedden nhw gyd efo'r sydd yn texture. So, dyna ni felly de. Yn amlwg, ddim fat content ydych chi eisiau newid, mae'n effeithio fod dim bach, ond y tymheredd ydych chi eisiau newid go iawn i newid gwead. So, toffee sauce eich gawch chi'n neud os ydych chi'n gael 95 gradd Celsius. Mynd yn uwch wedyn i 140, wedyn ydy'r rhywun ti eisiau toffi'n fath la. A y fat just yn dictatio bant o neis ydi o'n dy geg di. So os ydych chi wedi mwynhau hwn, fyna reit-up llawn ar y wefan, likewch, commentwch, share'iwch, sy'n yn awesome. A diolch am watchad, basically. Gaethon dwi efo artisanedd.com. Cofiwch, checio'r website allan, a welwch chi tro nesaf.